Hola, Merhaba, bienvenidos a nuestra emocionante exploración del lenguaje. Hoy nos sumergiremos en el fascinante mundo de las palabras comunes que comparten el español y el turco. Ambos idiomas tienen una rica historia y una cultura vibrante y, sorprendentemente, comparten una serie de palabras que pueden ayudar a salvar la brecha entre estos dos hermosos idiomas. Desde saludos hasta expresiones cotidianas, conocer estas palabras comunes puede mejorar tus experiencias de viaje o incluso simplemente tu apreciación de estas culturas. Si bien el español y el turco pertenecen a familias lingüísticas diferentes, el español es una lengua romance y el turco es una lengua túrquica, existen algunas similitudes y superposiciones interesantes en cuanto a vocabulario y características lingüísticas. A continuación, os presento algunos puntos a tener en cuenta. Ambos idiomas han tomado prestadas palabras de varios idiomas debido a interacciones históricas. Español tiene muchas palabras de préstamo árabes debido a la influencia morisca durante la Edad Media. Por ejemplo, azúcar, aceituna. Turco también tiene numerosos préstamos del árabe, persa, francés e italiano. Por ejemplo, seker, seitin. Algunas palabras de ambos idiomas comparten un origen común, particularmente del latín o del árabe. Por ejemplo, sal en español y tuz en turco. Ambos derivan de la misma raíz protoindoeuropea. Kedi, en turco y gato en español. Tienen orígenes diferentes pero reflejan el concepto de animales domésticos. Ambos idiomas tienen un sistema vocálico relativamente simple, lo que puede hacer que ciertos sonidos sean más fáciles de pronunciar para los hablantes de cualquiera de los dos idiomas. En los tiempos modernos, la globalización ha llevado a la adopción de palabras inglesas en ambos idiomas. Por ejemplo, teléfono, en turco es similar a teléfono, en español. Ambos idiomas expresan conceptos similares utilizando palabras diferentes, lo que puede dar lugar a comparaciones interesantes. Términos familiares como madre, en español, y an, en turco resaltan similitudes culturales en la importancia familiar. Si bien el español y el turco son idiomas distintos con estructuras gramaticales y raíces diferentes, sus interacciones históricas y la influencia de otros idiomas han dado lugar a algunas similitudes interesantes. Explorar estas conexiones puede proporcionar información sobre los intercambios culturales y la evolución de los idiomas. Y ahora, veamos esas palabras comunes que son iguales no solo en la escritura sino también en la pronunciación. Música, Müzik, limón, limon, mandarina, mandalina, túnel, tünel, disciplina, disiplin, baño, banyo, teléfono, telefon, program, programı, pijama, pijama, garantía, garanti, cemento, çimento, dinamit, dinamit, doctor, doktor, tren, tren, mesa, masa, ducha, duş, camión, kamyon, pantalón. pantolon. ¿Cuáles son algunas palabras comunes en tu lengua materna que tienen significados similares a las palabras en español o turco? Escríbelo en el comentario. Gracias por tu atención. No olvides de suscribirte al canal. Pulsa el botón me gusta, y comparte el vídeo con tus amigos.